Y peth allweddol gyda'r fath yma o broblemau gyda'r lifft yw I werthfawrogi fod yna gwahaniaeth rhwng ystyried y lifft ar y cyfan ac ystyried rhywbeth sydd tu fewn i'r lifft. Felly ar gyfer ran A fan hyn, meddyliwn am dim ond y lifft. Felly mewn mecaneg mae bob amser yn syniad da I ddechrau â diagram. Os cynrychiolwn y lifft gan blob, yna gallwn ystyried y grymoedd ar y lifft, a bydd hynny'n ein arwain i'r cyflymiad. Gallwn cymryd y cyfeiriad positif yn naill ai cyfeiriad, oherwydd bydd yr hafaliadau yn gallu ymdopi â hwn. Os cymerwn I fyny fel ein positif, mae'n werth gwneud yn glir I ni ein hun pa ffordd yw y cyfeiriad positif. Felly mae gen ein person ar lifft I ystyried. Felly mae grym I lawr yn mynd I fod y mas o'r lifft plus mas y person. Y ddau wedi eilliosi a G. Felly dyna'r grymoedd yn mynd I lawr. Mae yna hefyd cebl sy'n gweithredu grym I fyny. A meddai wrthom fod y tensiwn yn 8,000 Newton. Yn edrych ar cyflymiad fel bod I fyny, oherwydd cymerwn I fyny fel ein cyfeiriad positif, yna mae gennym grym yn hafal I mas, lluosi a chyflymiad. Yn y cyfeiriad positif I fyny, mae gennym 8,000, ac yn y cyfeiriad arall I lawr, mae gennym 770 plus 88 I gyd yn lliosi a G. Ar gyfer yr MA, mae gennym y mas, sef 770 plus 88, a'r cyflymiad yw A. Felly yn gweithio hwn trwy mae gennym 8,000 tynnu I ffwrdd 838 lliosi a 9.8. I gyd yn hafal I 838 A. A felly mae A yn hafal I 8,000 tynnu ffwrdd 8,210.4 I gyd wedi'i rhannu a 838. Ac mae hynny'n hafal I minus 210.4 wedi'i rhannu a 838, sy'n hafal I minus 0.25. I ddailedegol, oherwydd gyfynnwyd i'r ateb I fod I ddailedegol. Mae hynny yn metr yr eiliad sgwar. A wedyn mae 2 yllta wedyn neu 2dp wedyn yn Saesneg am y lledegol. Felly dyna ran A. Felly ran B, golyga y ffaith bod y cyflymiad yn negatif ei fod yn wrthwynebol I ein cyfeiriad positif a oedd I fyny. Felly golyga hynny ei fod y cyflymu tuag at I lawr, ac am ei fod yn symud I fyny, mae rhaid ei fod yn arafu I lawr am fod y cyflymiad yn y cyfeiriad gwrthwynebol i'r mudiant. Felly ar gyfer ran B, gallwn ddweud ei fod yn arafu I lawr. Ar gyfer ran C, mae angen diagram gwahanol arno oherwydd nawr edrychwn ar berson o fewn y lifft. Golygwch hwn bod gennym person ar lawr y lifft. Beth yw'r grymoedd sy'n bresennol fan hyn? Mae gennym grym adwaith. Byddwn dal yn mynd I gymryd I fyny fel ein positif. Felly dyna'r grym adwaith, gyda'r R, yna gweithredo'r person grym o'i mas wedi'i losi a G. Cyflymau'r person wrth gwrs ar un cyflymiad ar lifft, ond beth sydd angen I ni gofio yw mae angen I ni ysgrifennu mwy o leddedegol na ein ateb y blaenorol. Rydw i'n mynd I wneud 4 lledegol, oherwydd gwyddwn yn bod yn mynd I ei ddefnyddio o fewn cyfrifiad. Felly dylswn cario mwy o leddedegol trwy I wneud yn ateb yn bach mwy cywir. Nawr, gallwn ddefnyddio F yn hafal I MA I y sefyllfa yma. Felly mae gennym F yn hafal I MA,
a'r grymoedd ar y person yw yr adwaith, tynnu i ffwrdd 68G, a'r rheswm y ffordd yna yw y meddwl o bositif yn bod i fyny. A wedyn mae gen i mas y person lluosi a'r cyflymiad. Felly, gallwn trefnu hwn, a mae rhaid i ni adio 68G i'r ddau ochr. Felly mae gen i 68 lluosi a G sy'n 9.8 yn cymryd i ffwrdd y 0.2535. Rho hwn i ni 68 lluosi a 9.5465 sy'n hafal i 649.2. Nid yw'n dweud wrthym sut i dawgrynu ein ateb. Yn y cynllun marcio meddai i dderbyn y tebyn i o gwmpas 3 ffigwr ystyrlon. Felly rhoddwn 649, yr uned yw Newton, a mae hynny i 3 ffigwr ystyrlon. Na fe fyna. A dylsyn ni'n rhoi dim ond i 2 ffigwr ystyrlon. Felly byddai jyst yn gwneud hynny nawr, rhoi i 2 ffigwr ystyrlon. Oherwydd, os dim byd arall, mae G i 2 ffigwr ystyrlon. Ond mae angen i chi ddod yn brofiadwy o sut caiff marciau eu rhoi o fewn arholiadau, a byddwch yn ofalus am hwnna. Os ddim yn siŵr, falle rhoi 2 neu 3 opsiwn o dawgrynu fel eich ateb. Mae yna cwpl o gweddill diddorol o focaneg yn y cwestiwn yma a allan aml achosi problemau. Y cyntaf yw y natur o lifft. Felly, dwedais yn ateb y cwestiwn, mae rhaid i chi fod yn ofalus iawn yn gwahaniaethu rhwng y lifft a'i gynnwys, felly yn y lles yma y person, a'r person yn ei hun, neu y gwrthrych neu beth bynnag sydd yn y lifft. O safbwynt y person, mae'n dim ond yn sefyll ar lawr y lifft. Felly mae grymoedd eraill, dweud os oes gennym y cebl, nid ydynt yn effeithio ar y person. Yr unig grym a ddaw o sefyllfa lifft ar y person yw y grym adwaith. Felly, fel gwnes i yn y cwestiwn, gallwn cynrychioli y person fel blob, a'r llawr fel llawr, a'r grym oherwydd sefyllfa lifft yw dim ond yr adwaith. Wrth gwrs mae yna hefyd ei bwysau. Felly mae gennym y sefyllfa yma. Ar gyfer y lifft yn ei hun, gallwn cynrychioli y lifft a'i gynnwys fel blob. Ac yna mae gennym y tensiwn yn y cebl a phwysau lifft a'i gynnwys. Felly os ydrychwch ar y cwestiynau yn y ffordd yna, gallwch osgoi unrhyw cymysgedd. Pan ydych ar cyflymiad yn y cyfeiriad gwrthwynebol i gyflymder, mae'n amdano gweithio allan beth sydd yn mynd ymlaen. Cyfeiriwyd at hyn yn rhan B o'r cwestiwn yma. Y peth i gofio amdano cyflymder a chyflymiant yw maint yn fectorau. Bydd golygu hyn yw bod rhaid i ni ystyried ei maint a'r cyfeiriad. Felly gyda 3 dimensiwn mae gen i chwith a dde, bydd gallwn feddwl fel x neu'r fector uned i dot. Mae gen i ymlaen yn ôl a fydd yr uchelyn y ac y fector uned j. A mae gen i fyny ac i lawr a fyddai'n z neu y fector uned k. Yn sefyllfa lifft mae gen i dim ond i fyny ac i lawr yn unig, felly nid oes angen i ni fecso amdano yr agwedd fector ar wahân i'r ffaith bod gen i'n positif a negatif. Felly os meddyliwch am y cwestiwn yma, gallwn gael edrych ar y graffiau ar gyfer ef. Mae'r cyflymiad, gallwn dangos hwn ar y graff, yn negatif, a mae'n gyson, mae'n cael ei ddangos fel llinell syth yn mynd ar draws fyna. Cysylltiad rhwng cyflymiad a chyflymder yw fod cyflymiad yn rhoi i ni y deilliad o gyflymder neu y graddiant. Felly beth dangoso hwn i ni yw
bod graddiant y cyflymder yn mynd i fod yn negatif, sy'n meddwl ei fod yn mynd i arafu i lawr. Os dechreu'r cyflymder yn bositif, beth yn y cwestiwn oedd oherwydd hwnna oedd yn cyfeirio positif, yna gallwn rhoi iddo man dechrau fan hyn. A wedyn gallwn ddangos beth sy'n digwydd. Mae'r cyflymder yn cwympo yn raddol. Mae hyn yn gwneud synnwyr oherwydd mae'r cyflymiad yn negatif, felly bydd y cyflymder yn mynd yn mwy fach a fach. Nawr, meddyliwn am safle y lifft. Dechreuai y lifft fan hyn, yn fym pwyol yn y cwestiwn yma. Mae'r cyflymder yn bositif a mae'n aros yn bositif. Felly, mae'r lifft yn barhau i godi. Nawr gallwn edrych ar y cysylltiad rhwng y cyflymder a'r safle. Mae'r cyflymder yn deilliad o'r safle, union fel oedd y cyflymiad y deilliad neu'r graddiant o'r cyflymder. A gallwn weld ar y cromlin yma bod y graddiant yn cwympio'n raddol wrth i ni fynd lan i'r top, yn sy'n ffitio i mewn gyda'r cyflymder yn mynd i lawr. Felly mae'r graddiad yn tuag at 0, ac ar y top mae'n cyrraedd 0, wrth i cyflymder cyrraedd 0 fan hyn. Gyda llaw, golyga hyn hefyd fod integrin y cyflymder yn rhoi ni y safle. Mae'r rhain yn ffyrdd sy'n wrthwynebol i'w gilydd o ddweud yr un peth. Felly os symudwn y sleidiwr yma, gallwn gweld beth sy'n digwydd wrth i amser newid. Beth sy'n digwydd fan hyn yw rydyn yn dechrau gweld yr arwynebedd o dan y cromlin cyflymder. A mae hyn yn cynyddu. Mae'n cynyddu'n arafach wrth i amser fynd ymlaen. A mae hynny'n gwneud synnwyr oherwydd mae'r safle yn cynyddu'n fwy araf. A'r safle yw'r integrin, neu'r arwynebedd o dan y cromlin cyflymder. Felly mae hynny'n gwneud synnwyr. Felly gysylltu yn ôl i'r cwestiwn, mae gen i'n cyflymiad negatif. Mae'n cysylltiad â'r cyfeiriad positif. Os mae'r cyflymder yn bositif, a felly mae'r lifft yn arafu i lawr, ond dim ond oherwydd mae'n arafu i lawr, nid yn meddwl ei fod yn newid cyfeiriad. Mae'r cyflymder dal yn bositif, felly mae'r lifft parhau i fynd i fyny.